Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó everybody? Acá gorí de fottí bála asó, alhamdulillah, gom así. Ó, yián tó ekká cugulor mazé accílam, busy accílam. E harone sobok forai no fari diya. Tóile aijja saiyum de añára language pronouns. Añára de asé aijja pronouns ókkol saiyum de niya. Complete the table by filling in the missing words. Complete the table. Table gánore complete goró. By filling, fura goríyore, in the missing words, azi giyé de word ín loi. E table hoódde yiánore hoódde niya. Table yiánore fura goittó hoódde azi giyé de word ín loi foriya. Tóile azi giyé de word ín de asé eçé añárattú aní diya foribó de eriya. Ziín de asé pronoun ókkol azi giyé eçé no diya ín de asé añárattú tuwai tuwai aní diya foribó. Te añí tuáñrare de asé zubane de asé zibá zibár mazé lekíbolla hoiyúm, íba mazé lekíba de eri. Personal pronoun, ziín de asé insánolla estemal ó, maincólla bóli estemal ó, endilla hoódde ki pronoun ókkol. Tóile personal pronoun dui kisím, subject edde object. Subject or mazé aibó de I, we, you, tóile number 4 or mazé diba de, number 3 or mazé diba de he, she, it, they. Tóile I, we, you, he, she, it, they. Tóile 4 lombor or mazé he lekíba, 5 lombor or mazé she lekíba, 7 lombor or mazé asé they lekíba de eriya. Tóile object or mazé aibó de me, us, you, him, her, it, them. Tóile me lekká asé eçé, 2 lombor or mazé us lekíba, U S, us. 3 lombor or mazé you lekíba, 4 lombor lekká asé. 5 lombor or mazé zaiyóre de asé her lekíba, 6 lombor or mazé it lekíba, 7 lombor or mazé them lekíba. Yar baade zaiyóre asé yiántu possessive. Possessive or dui kisím, possessive adjective, possessive pronoun. Tóile possessive adjective hoóde ziín de asé, inore possessive adjective hoóde uán lawa, ín namor agottú aiyé de uá, ín honó namor baade aiyé de no, ín namor agottú aiyé de. Hétolla inore ki buli hoó? Possessive adjective buli hoó. Namor agottú aiyé de uá. Tóile inor mazé óibo de, possessive adjective mazé de asé aiyóre óibo de my, our, your, his, her, its, their. Tóile beggún namor agottú aiyé de ki ókkol? Pronoun ókkol. Tóile inore possessive adjective hoó de uá. Tóile 1 nombor mazé ki lekíba? Possessive adjective or mazé my lekíba, number 2 mazé our lekíba. Tóile number 3 mazé your to lekká asé. Number 4 mazé his lekíba, 5 mazé her lekíba, 6 mazé its lekíba, 7 mazé lekíba de their. Tóile bana pronoun. Tóile pronoun ín de asé namor baade aiyé de uá. Ín honó namor agottú no, inor baade honó nam aái no fare. Ín de asé namor, inor fore de asé nam aái no fare uá. Ín beggúnor de asé ahérottú aái zagói de uá. Tóile bana cúdu inore ki hoiyé uá? Pronoun buli hoiyé. Tóile eçé óibo de mine, ours, yours, his, hers, its, their eriya. Tóile 1 nombor mazé lekíba de ours, sorry, mine. 2 nombor mazé lekíba de ours. 3 nombor mazé lekíba de yours. 4 nombor mazé lekíba de his. 5 nombor lekká asé. 6 nombor lekíba de its. 7 nombor lekíba de theirs. Tóile yar baade aiyóre yiántu reflexive pronoun. Tóile reflexive pronoun mazé asé uggwá bana self barai don, singular ot dóile, plural ot dóile de asé self, singular ot dóile S E L F, self barai don, plural ot dóile S E L V E S, selves barai don eriya. Tóile myself 1 nombor. 2 nombor mazé ourself. Myself mane añár nizor eriya. Añí nize ba añár nizor. 2 nombor mazé ourselves diya foribó, kiyólla beci de tolla. Tóile yourself, yourselves. Becolla ibá aibó, homolla ibá aibó. Tóile de asé number 4 or mazé de asé aiyóre diba de himself. Só nombor mazé herself. Sát nombor mazé itself. Sát nombor mazé themself. Tóile them edde our, bade your. Inor mazé selves barai diba, inor mazé beggúnor mazé self diba de ene. Tóile bahár surot personal pronoun dui kisim, subject edde object, possessive dui kisim, possessive adjective, possessive pronoun, yar bade reflexive pronoun. Te acá gorí din buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.